Biyawat ko day true pusok punwen iti ayat mo ken bendisyon nga adu awatem Jesus awatem amin biag ku idatun ku
maupay ka, tasuot na ruway, adda taside apagkamangan, mapulkukan ka, riknam na daksen, si papanunot ni Jesus ken ka. Si papanunot ni Jesus ken ka, nuawan gayem makipagritna, dalan na pegat adu ti suot. Si papanunot ni Jesus ken ka, ni Jesus ata dita sibay mo, ay wanan na ka uray sa dinno, di ka asina sumurot ken ka. Si papanunot ni Jesus ken ka, si papanunot ni Jesus ken ka, nuawan gayem makipagrikna, dalan na pegat adu ti suot. Si papanunot ni Jesus ken ka, no ti sulisog suoten na ka, nilaeng Jesus mangispal ken ka, mangisalakan mangikanawa, addat sibay mo ay wanan na ka. Si papanunot ni Jesus ken ka, nuawan gayem makipagrikna, dalan na pegat adu ti suot. Si papanunot ni Jesus ken ka. Di ka agbuting, di ka agkapoy, no tirabi ulep na sipngit. Di ka agbuting, di ka maupay, ni Jesus adda asumipsipay. Si papanunot ni Jesus ken ka, nuawan gayem makipagrikna, dalan na pegat adu ti suot. Si papanunot ni Jesus ken ka, si papanunot ni Jesus ken ka, si papanunot
Jesus ken ka. Tilubong ket padasana mang pene ti kararwa agbiru ka dito'y lubong ngem di met masarakan awan pudno nga pagkapnekam inggata po ti masarakam ni Jesus lain makapne kararwang ni Jesus lain makapne kararwang isulaeng makabalbaliw ibiyag mo ikan nakapunong atal na ayat rago pa'y inayon na ni Jesus lain makapne kararwang urayat da ti kinabak ng kendayaw magunod mo ngem ken ka awan ni Kristo awan tal na di tabiyag mo nuni patay ket tumawag to awan serbit kinapak nang mo ni Jesus lain makapne kararwang ni Jesus lain makapne kararwang isulaeng makabalbaliw tibiyag mo ikan nakapudnong atal na ayat rago pa'y inayon na ni Jesus lain makapne kararwang urayada ti kinabak ng kendayaw magunod mo ngem ken ka awan ni Kristo awan tal na di tabiyag mo nuni patay ket tumawag to awan serbit kinabak nang mo ni Jesus lain makapne kararwang ni Jesus lain makapne kararwang isulaeng makabalbaliw tibiyag mo ikan nakapunong atal na ayat rago pa'y inayon na ni Jesus lain
Jesus manubot ko, tainayat na tunay nga impang pangrunam. Idatun ko ngarut ken kada ito'y biyak ko, puso ken kararwa ken iti amin ko, awanen sa bali nga inagmaite, nuti panagaya ko ken ka, o Jesus, ti karara ko ket tindengam kuma, ti tari gagay ko ngagserbikin ka, awanen sa bali nudila siksika, ti inak ay ayaten. Dijak ni namnama anapa tega kengka, ti tao akas kanya ket ti rumbeng maayat. Idatun ko ngarut ken kada ito'y biyak ko, puso ken kararwa ken iti amin ko, awanen sa bali nga inagmaite, nuti panagayat ko ken ka, o Jesus, ti kararan ko ket indengam kuma, ti tari gagay ko ngagserbikin ka, awanen sa bali nudila siksika, ti inak ay ayaten. Si uraya ken ka iti panagsublim Jesus, tapno agdenata iti agnanayon. Idatun ko ngarut ken kada ito'y biyak ko, puso ken kararwak ken iti amin ko, awanen sa bali nga inagmaite, nuti panagayat ko ken ka, o Jesus, ti karara ko ket tindengam kuma, ti tari gagay ko ngagserbikin ka, awanen sa bali nudila siksika, ti inak ay ayaten. Ken Kristo di ka aktakta, ta isu atat di ta arapan, awisin na ka asiyaya, kuna na umay ka. Ti
kunanaw may ka. O amang anak sa mida, timek na pangayapkin ka. Di ka bumdeng mapan kanita, ururayen na ka. Di ka bumdeng, di ka agbain, basbasul mo ingka itatling, pamakawan na ingkait din, kunanaw may ka. O amangan anak sa mida, timek na pangayapkin ka. Di ka bumdeng mapan kanita, ururayen na ka. Nuko naminton madamdama, ngem amangan ton maladaw ka. Kapsatin ka ken Kristo ita, kunanaw may ka. O amangan anak sa mida, timek na pangayapkin ka. Di ka bumdeng mapan kanita, ururayen na ka. O amangan anak sa mida, timek na pangayapkin ka. Di ka bumdeng mapan kanita, ururayen na ka. Kastilubong buyayen na ngagsagaba, kunada nga awanana, ngem nagbiduda. Dito'y puso ada tirago, magitada kuma, agyaman na kapo, kadagiti bendisyon mo. Ada iti sa linong ko, mayata pagtaenggan, kentara untila misaan, sa laknip ti dalan, ide iti ayat, ken iti pamilya, yaman na kapo, ti bendisyon mo kanya.
arwate ket daan amok na panglawak ngem ti apu ada kanya ket dayta tinapate amakita da kuma agyaman akapo ti bendisyon mo kanya ada iti sa linung ko mayat apagtainggan kentaraon ti lamisaan sa laknip ti dalan idem iti ayat ken iti pamilya yaman akapo kadagiti bendisyon mo agyaman akapo kadagiti bendisyon mo. Iwaras mo panakitam kita man ti aglawlaw adung nga taong makumikom dangag biruk saan dangga ikan kanuti sa sao ti Dios kanayong amang mangegda ngemawan ti tiempo da panunot ka ngagserbi ti Dios iti pusong keng kadarwan tao ti Dios awagan na ka lagalagi pem ti biag mo ket saan mo nga kukwa agriing ka dumamit ketari kakadati mabigbi maitano ki posisyon kaput laing daken siri no ibagam ti sasao ti Dios kita katawada ipang pangasda iti siri ngainted ti Dios kadakwada ngagserbi ti Dios iti pusong keng kadarwan tao ti Dios awawagan na ka lagalagi pem ti biag mo ket saan mo nga kukwa agriing ka kasta adu iti tataw ayat tendan tuti bagida napalangwat ken natangsit na uyong daken na sube panang iyuyaw na suki saan dan na simpe
ka Lag-lagi pen tibiyag mo Kahit saan mo nga kukwa Agriin ka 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 Ngem-tisa o ti Dios di pa'y nakupas Isui di takenti agnanayon Ti kari nakit ak taginayon Ti Biblia isu ti bagbagana Ketawan nagbalbaliwanag Nagasat dagiti dungeken kuana Taadan tuti gungunaenda Uray ti lubong ket mapukaw da Ngem-tisan amamati agpukaw da Ti tao ket nalaka nga agbalbali Ngem ti Dios di pulos agbalbali Ti Biblia isu ti bagbagana Ketawan nagbalbaliwanag Nagasat dagiti dungeken kuana Taadan tuti gungunaenda Di kakadi agdua-dua kapsat Kadagiti karkari ti Dios ken ka Ited na amin ang masapsapul mo Nuuno na en abiru ken ni Jesu Kristo Ti Biblia isu ti bagbagana Ketawan nagbalbaliwanag Nagasat dagiti dungeken kuana Taadan tuti gungunaenda Datayo amakuna ngananak na Sa pulentay ti Dios awaning inggana Tati presensya nakit dakkel unay Mangliw-liwa ken mangan andingay Ti Biblia isu ti bagbagana Ketawan nagbalbaliwanag Nagasat dagiti dungeken kuana
raksakto into numay tiyapo at bantu dakelarago kadagiti sa santo agsasarat dayto sadyay jay ruangan tinasantuan na syudad intundumteng ti Diyos Ama kadagiti aming amay salakan iday tantung nga aldaw adak tumet sadyay kayat da kasaraken aksagana kaitan aksasarat dayto sadyay jay ruangan tinasantuan na syudad intundumteng ti Diyos Ama kadagiti aming amay salakan nagsagana gundawayo aminita santon madamdam aksasarat dayto sadyay jay ruangan tinasantuan na syudad intundumteng ti Diyos Ama kadagiti aming amay salakan dakel no ti Diyos ingkay denggen ngem no sanyo apaten dusa ingkay lakamin agsasarat dayto sadyay jay ruangan tinasantuan na syudad intundumteng ti Diyos Ama kadagiti aming amay salakan Diyos Ama anamarsoa ti sungbat tuy kararako ita ti amin nga panawen iti tunggal darigmat ti kamangakit sika ti silaw tuy lubong ko makaite bileken rekta
jakto pulos makalipat, iti tunggal darigmat, ti ka mangakit sikat. Niyami ngaramidek ti rason ket sikat, ket numan dumteng ti panagrambak, sika Diyos ko di pagkamangan, ket sika tilawag ti lubong ko, tapno silawam tu idalan ko, ket no mapukawak Diyos ko ti ka mangak, ket sikat. Kristiyano agrarago kapuiti ako uray awan sanikwan ang aado dintolat ta sumarden amapan makiserbisyo when pudno uray iti biag ti tao kinabagnang adda idjay nga to ayan ni Jesu Cristo balitog a palasyo biag ti Kristiyano kararagsakan awanen ti mas
sarakam apangyas pingam biag ti Kristiyano kasayaatan kinatal na keninanama ti magonudan kinatal na keninanama ti magonudan kinatal na keninanama ti magonudan.
Adaragurag sa kanya, nanipunawat ko ni Jesus. Adaragurag sa kanya, nanipunawat ko ni Jesus. Adaragurag sa kanya, nanipunawat ko ni Jesus. Sinubot na't iti darana. May sakit di ama nagbasul, binaludat iti kabusur. Kunak nuawanen, di makailapsut kanya. Ngem namin sa nga gundaway, di mawagaken ni Jesus. Biag ko inlapsut na binalbaliwan na. Adaragurag sa kanya, nanipunawat ko ni Jesus. Adaragurag sa kanya, nanipunawat ko ni Jesus. Adaragurag sa kanya, nanipunawat ko ni Jesus. Sinubot na't iti darana. Naniput idi simrek ni Jesus dito'y pusok. Saan kung mapigilan, timang sa minit di presensya na.